qala alladziina la ya'lamuuna lan ngucap sapa wong sing ora paham iku baru Mekah Nabi laula yukalimuna wa mbok yo ngomongi langsung nang kita sapa apa mestine nak kowe Muhammad Rasul mbok aku domong gak langsung annaka rasul saat temne sira rasul utusan Allah au tak dina utawa neka no sira Muhammad tak ing kita nekano ayat ning ayat lima sing perkara iktaroh nabukan jalur kita kuwi ma'ala sidika ayat iku nunjukno ala sidika ta'aluke teng tak dina ayat ala sidika sing nunjukno niku bener kadari kaya mungkon-mungkon kaulu haula ngucap kama qala haula qala alladziina ngucap sapa alladziina mingkopi sedurunge kufar Mekah model-model umat carane ngafiri nabi kembar qala alladziina mingkopi min kufar umam al-madiyah di anbiya misla qaulihim hale sepadane pengucape kufar Mekah iku menatano saking gawe angel wasala bil ayat lan yudai pira-pira ayat tasya bahat bulu meh kembar-kembar apa bulu apa atine alladzina mikobrihim karo layak lamuna model-model kembar kot bayan ayat itu menerangno ingsun ayat itu ayat iku mungkin maring kaum sing yakin lamuna annaha ayatun fayu'minuna faktirohu ayatin ma'aha ta'anutun mongko ta inggole ayat ma'aha sertane ikilah ayat sing wis ana iku ta'anutun iku ta'anut ini mun kula terangno dadi ayat surat Baqarah surat Madaniyah surat Madaniyah nak istilah ana wong kafir ya kafir wong musyrik ya musyrik nak ahli kitab napa Yahudi napa Nasrani diambil istilah layak lamuna mesti kufar Mekah kafir Mekah nuntut kowe Muhammad ukuran tasdik ukuran mau tasdik itu nak diomongi Allah langsung utawa Muhammad nekano ayat sing sesuai permintaan sesuai permintaan sing disebut ning surat Isra yaiku wong kafir Mekah njaluk Mekah disulap dadi napa kembali pawar jinawi au fatfajiral anhara khilalaha tafjiro autus kita sama ka maza amda aliyana kisafan au ta'tiya billahi wal malaikati qabila mane kula critani iki tiyang kafir iku jek kafir Mekah sing terpelajar kados Abu Jahal niku tesih sae dadi nate nantang nabi ngeten ingkana hadza wal haqqu min indika fa amtir alina hijaratan min as-sama' wiqina bi adzabin alim dadi Abu Jahal niku jek religius carane ngomong ngeten ya Allah, kalau betul yang kamu turunkan pada Muhammad itu hak dan ukuran hak itu ukurannya kalau dilawan itu orang harus kualat ini mengenai Mas Bur murid Bali Masum jadi kan ini kalau cerita perbandingan zaman Abu Jahal nanti ngomongin tentang pangeran gak tanggung-tanggung bukan sekedar tentang Nabi Muhammad tentang pangeran ya Allah, ingkana hadza wal haqqu min indika sampai dulu ini sama ingkana ada andekan apa yang engkau berikan ke Muhammad itu benar min indika fa'amtir alina hijaratan minas sama awikina bi'adzabin alim pun silakan nah kalau melawan Muhammad dan Muhammad itu hak cara jenengan kalau kayak adab awikina bi'adzabin alim pun kalau kayak adab di langit jadi mulai dulu yang namanya perlawanan terhadap perkara hak wani resiko jadi mumpun kados Ustaz Roy ngoten, pengiran anak gur. Yen kula salah Gusti adab keren. Oke, itu keren. Artinya ngeten. Andekan ukuran fisik itu digo ukuran rusak. Soale kiai sing gedhe Gus Dur itu ku seneng. Mergo berarti kuat. Lah sok men dekne lumpuh, ora ngrasa kuat wong liya, wong selalu ra adil. Dekne mlarat ora kuat wong liya, dadi wong selalu ra adil. Makmur melarat dari kuat mbek aku. Tak suka dari untuk barokah, jadi mulai bisa uang dolim. Paling dolim kiai, suwantri pinter dari barokah. Barokah pinter, kualat. Kok aku, kok penak posisinya menang terus kan? Kok kali-kali ini pinter, pancen iki one ape? Bodoh, masalah didik gue. Jadi nak nganggo ukuran fisik rusak standar. Abu Jahal itu pernah nganggo ukuran itu. Mulane kula sering ngomong tengah materi Mas Bur. Dadi wong mbok nganggo hal sing mujmal. Sing mujmal misale wong lara ya musibah apa pangeran, nek ono berdosane. Nek wong kok nikmat ujian apa pangeran kuat gak nyanggo sugih. Iku sing aran mujmal. Cara Allah wong sugih coba. Wong larat ya coba.
Kabeh dia belaku mayukum ahsanu amal. Liyane iku akal-akalane manusa. Akal-akalane mursyid, akalane manusa niku kok misale semono tore kok kurus gini jembar. Nah jenengan piye mboten jembar dan iki. Lha iki. Dadi liyane iku akal-akale manusa. Nggih wong untuk musibah dhewe. Mbok piye kersane Allah dengan musibah iku diklaim mergo kepala dekne mboten adil. Tapi mboten saged sampean puede gak Gus Dur kepala mbak aku ngono mboten saged. Niki kula contoh-contoh Allah mergi wis dadi isu nasional sebenarnya itu tidak bener hal iki. Ate gak bener ora iso dadi ukuran. Kira mau sampean nggih ukuran nakalan. Sampean di santri. Kecelakaan, kualat mbak aku gak nurut. Kandhane bengi ora metu keluyuran. Barang metu keluyuran untuk rezeki salam tembak yai kula mboten juaran untuk rezeki kata kula subhanahu alhamdulillah. Itu ukuran sing artinya tidak pernah bener. Ukuran-ukuran itu dah. Nah, wong kafir itu paling seneng gawe ukuran sing sepihak ngoten. Misalnya ngukur Nabi Muhammad so nyulam Mekah jadi kemari bahwa Jinawi. Itu ukuran sepihak. Podo Bani Israel nggih ngoten. Sa aku percaya mbek kowe anak Nabi tenan. Sing ora apa coba tok, nek iku nakalan. Kowe bodoni sing rasa apa? Lan numinalaka kata narku aja. Rotan aku yo melok ero. Nah, dukun nakal men ngomong mbah nek jenengan kodam tenan kula roh dhewe apa. Ora sing level ketemu wae barang dipundem mati tenan. Ayo dadi artinya ukuran sepihak ya, ukuran sepihak mulai riyen wonten. Cuma boten asal mbek fisik. Nek nak fisik Abu Jalal nate ngoten nate-natan ingkang ada wal haqqo min indika famtir alina hijaratan minas sama abi fina fi adzabin nanti. Mboten saged niku kula mun sering ngomong bolak-balik, kita ini harus ikut yang musma'aleh. Ojo ora musma'aleh kita itu sering sirik. Lu kula bolak-balik ngomong, misalnya Mas Pur saiki ora mati, hijabku mandi terus semangat kabeh ora mandi juga. Ora mati kok krono hijibe mandi, santet gak mandi. Ini kan sudah ada adil. Darani dekne tolak santete mandi wis nuduh wong, misalnya nuduh Rumanto nyantet. Iku wis udon ning wong. Wes ngono gue tolak sanate muandi. Berarti ampun wes udon wujud. Padahal sing karwan bener wis maleh. Aku kok selamat bi. Lama nyaman. Cara Allah ya sampean tauhid, cara manusa ora udon. Tapi manusa cek seneng ya nglakoni mukhtalaf maleh resiko bodhone. Lha kan. Lho nggih sing karwan wis maleh cara Allah, cara Rasul tua kok ana ulama ndi wae sampean selamat kersane Allah kan. Tapi kita seneng GR. Gijebu mati kan swantet rapopo. Seneng ya mereka. Terus untuk apa? Untuk apa yang misalnya gitu? GR. GR lagi ada GR. Jadi itu sampai nanti. Kemarin kalau Abu Jahal. Abu Jahal wanti nantang ngoten. Pengeran ngomongnya gak tanggung-tanggung. Ingkana hadza wal haqqum yantin. Amalannya ketika Abu Jahal mati ning perang Badar. Iku Allah melehno ning gone surat Anfal wonten ayat ngeten intas taftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum. Jika perang melawan Muhammad sebagai ukuran kebenaran, saya itu wis ketok bener. Jadi Abu Jahal religius, Mas Pur sampean nak maca tentara. Niki surat Anfal intas taftihu kapan-kapan jenengan. Niki bukti nek sampean cek kalah mbek Abu Jahal, mbek Abu Jahal kalah ngomong mbek faqad ja'akumul fath rusane elek. Kowe golek ini teng surat Anfal. Nak kue njuk kejelasan sing bener Muhammad tak kue. Saiki wis jelas sing bener sapa. Wa intan tahu bahwa khairul lakum. Iku ceritane sebelum perang Badar Abu Jahal niku ya ta'ala ku bi astaril Ka'bah. Dadi dekne ning astari Ka'bah niku. Amulane kula bulan bali niki sebagian adat niku gawan jahiliyah. Dadi Abu Jahal kuwi religius bang sampean njuk iswa Ka'bah. Sampeyan niki gore mawon ben kula ora bodho ning surat Anfal. Surat Anfal. Boleh mau ning jalanan kan gampang. Sampeyan dan ngalimnya tak tinggi, boleh ngaji standar orang ngalim mas Bro. Jadi ngomong ulang, uslah mas baru dosa, ngetok aku kok uslah, uslah. Surat Anfal kok ini batu arok. Nanti penting juga ya, aku pikun dengan pikiran. Oke, kalau tobat dengan gue, kalau kembar mana ni, dengan tobat ni. Mana ada nama orang intas tafsiru kalau tidak aku melfat intan tahu bahwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum sya'atukum syai'a wa law kasurat wa nawaha ma'al mu'minin.
Satu saya intas tahu itu. Satu saya begini. Ikhwa kerja empat. Intan tahu bahwa baru laku. Satu saya kan. Iya. Aku pernah ya. Aku nunggu viral. Dewa jam Mustafa itu intas tapi ubi. Intas tahu kamu jaluk dalam berputusan sahabat surah ayu al-kufar. Saya kata dulu ke sahabat surah paksa ini. Keputusan mana nih keputusan ini? Kau doa keputusan. Kasih sekolah Abu Jahal. Nikum Allahumma ayuna kana atong rohim. Iya. Wa atana bimala tak nak ribu. Bimala nak ribu kang bimala agama lan kang ora proses usul. Pak itu. Monggo ngilon nih. Pak itu. Malah orang ketemu aja. Surat ini boleh pada surat apa sih? Pak itu mau merusak panjenengan ing ayuna. Ahlina. Ahli bener. Nah, mau nama tempat beri. Jadi intas taktiku fakod ja'akumul fatah. Jadi intas taktiku ini kan lamun jaluk keputusan siro. Jadi istilah Quran kalau bulan-bulan ini, terutama Ahmadun Singgiar. Lafaz Quran ora kena mbok mamakne istilah fuqaha. Apa meneh nganggo istilah kamu satu semunjit malah sesat. Jadi ini Mas Bro ya. Quran itu punya logat spesifik. Misalnya fathu. Kowe nak muni iftitah itu membuka. Tapi nak istilah Quran fathu rata-rata keputusan. Mulai misalnya wong kafir nak ngomong kan mata hadat fathu untuk sodikin. Kapan ono keputusan di sing salah ndi? Ing kuntum sodikin. Rata-rata fathu artinya keputusan. Nah ini maksudnya intas taftihu ayyuhal kufar. Tatubul fatha ayu qadha. Haitsu qala Abu Jalil minkum Allahumma. Jadi Abu Jalil sebagai perang Badar keren dongane. Ya Allah ayuna kan akto alir rohim wa atana bimala narif fakin huda sing qatur rohim Muhammad apa aku. Artinya gini, dengan Nabi Muhammad membawa aliran baru versi Abu Jahal itu dianggap medot sana kadang merubah tatanan. Tapi cara Nabi Muhammad ini di musuh Abu Jahal sing merubah tatanan. Nah itu kan sepihak. Jadi sing rusak Gus Dur Basim orang buang bersolusi. Jadi repot nak manggo Quran ngoten. Saat ini santri di modern, sing rusak santri modern, apa sing rusak modern santri. Lah Abu Jahal ngoten, Mas, kowe gawe aneh-aneh. Kowe ku gawe agama sing ndadekno hubungan kita rahim kita ku rusak. Kowe nganggo agama sing tidak dikenal nenek moyang. Yang mulai Abu Jahal dungane keren, Allahumma ayyuna kana atau alirrahim. Artinya ini juga yang perlu sampean Semak Hermanto. Keberanian Abu Jahal menghadapi sesuatu yang baru, konsultasinya Mbak Allah itu hebat. Allahumma ya Allah siapa sing atau alirrahim wa atana bimalana fa'adluda. Sesuk nafas perang Badar sampai paringi mati. Jadi ukuran keok ambek mati. Fakot ja'akumul fathu. Keputusan itu sono iku bihalakiman gua kadzalik wa Abu Jahal. Abu Jahal dhewe sing nata. Abu Jahal sing gawe ukuran ya Allah sinten sing atau alirrahim lan nganggo barang sing ora kita kenal paringi mati. Sing mati dekne. Fakot ja'akumul fathu. Ternyata Abu Jahal sing mati berarti dekne sing atau alirrahim. Niku mboten penting, sing penting enten nanti jakulon. Ukuran model ngoten iki sing Abu Jahal sing perlu sampeyan eling-eling. Paham nggih? Tidak sampai orang mau mati, kualat be aku model Abu Jahal. Jadi ukuran itu sing jelas. Artinya ukuran itu juga Abu Jahal sing perlu sampeyan eling-eling. Memang akhirnya Abu Jahal mati tenan. Tapi ukuran model ngoten. Kita sering ngoten. Tukaran mbek wong loro semua ora karuan. Padahal iso wae cara Allah, ya ora iso wae. Mesti cara Allah musibah biasa. Musibah paling kere cara Allah biasa. Tahapan musibah yen kere bakul roti. Tapi musuhnya kira kualat mbak aku ora suge-suge. Kok dia seneng lho ya. Karmanto suge cara pangeran, marah suwe tak kita paling suge. Ya ini kira baru kayak itu aku. Dia seneng ya. Artinya menjadikan dia pusat sejarah kalau bahasa intelek. Dia seneng ya dari dia pusat sejarah.
Tapi paling gampang lakon di hal mujmal, itu paling enak. Mujmal cara Allah, cara Rasul paling enak. Cuma tuh sugan, yang kersane pengiran sugan malah enak kan resiko kan. Ke kersane pengiran. Lan enak, ora repot kan. Seneng nggak klaim-klaim, repot kan. Nah, sekolah puji mati seneng. Lalu nak tenggene asal biduzul tenggene kitab-kitab malah lebih dramatis mana. Jadi Abu Jahal saat berdoa ini ya ta'ala ku bi aslaril Ka'bah sampeyan delok ngene kitab kitab asbab itu. Dadi mbek demek aslaril Ka'bah. Cara bahasa saniki diarani kiswah Ka'bah. Mulane mbek Wahabi kiswah Ka'bah dijogo ketat. Mergo selain cara sejarah itu tradisi Abu Jahal, riwayat sirik Mas. Jadi zaman jahiliyah ini pun nak ndonga megang aslaril Ka'bah, aslaril Ka'bah kiswah-kiswah Ka'bah. Nah ini ada 3 jimat. Repot banget. Pulau ini seneng jimat tuh, tapi nggak mau tenik usai. Jimat itu yang piye wae masih ono kiai semulano tetap mustalah pahle. Sing warwan musbale, mati bertentangan dengan pengiran kapan musbale. Oh ini alian itu gaweane ulama. Ada gaya ulama ini istihad, rawan dikhilafi. Lah nak sing musbale ini gua rawan dikhilafi. Nggih Mas Manto. Rawan pulau mboten anti jimat pun, tapi rawan dikhilafi. Sampeyan sampeyan takon Allah. Mboten percaya. Utawa takon Sayyidina Umar, mun kula critani bolak-balik. Zaman Sayyidina Umar iku kuwatir sirike wong Mekah balik tiap ngabung Hajar Aswad mesti alim tu anaki hajarun la taduru wala tanfa walau anni ra'aitu Rasulullah qabal tuki ma qabal tuki umpama ora Rasulullah ngabung aku mau ngabung kowe la taduru wala tanfa podo zaman Sajaratul Ridwan itu didewakan gowet sing bersejarah zaman diatur Ridwan ning Sulhul Hudaybiyah iku periode Umar dibakar diketok. Ketika sahabat protes ini kan nggak mengabadikan sejarah, mari sirik. Podo Ka'bah tahu dirusak pengira. Jadi Allah ini tradisi lucu Mas Bro. Sampai nak mau setengah hiajus tiga. Allah saking pengen wong gak terpaku ambek benda. Ka'bah itu zaman Nabi umur tahun 6 nate banjir betul. Sampai apa tarik? Ka'bah rubah betul. Ini sejarah. Rubah. Sampai bingung caranya baleno Hajar Aswad. Intinya Ka'bah udah rubah. Artinya barang-barang sing sakral orang Islam pun tahu dirusak. Nunjukkan aku mau materi benda. Tapi zaman dosa apa mati apa buat ini Allah selalu mengingatkan bahwa liane Allah buat tetap sampai di mana sirik. Sampai dulu tentara-tentara apa nanti rusak betul. Rusak, nanti rubuh. Terus banjir mana rubuh. Baru rubuh kita tidak jadi Nabi terus geger perkara meletakkan Hajar Aswad. Wajar-wajar malah gelender. Bareng ngoten zaman periode ini Abdul bin Zubair pas nakal-nakali Hajar Aswad. Jadi Abdul bin Zubair wong sing mau ngakoni pemerintahan ning Muawiyah. Iki amat tak bola-balik sing ben sejarah. Mulane anggere wong nakal ke Hajar. Jadi istilah wong Arab wong buyel ke Hajar. Ke Hajar itu marka ini wong. Jadi pasukan Yazid Panglima. Di zaman Hasan wis menyerahkan pemerintahan ning Syria, yaiku dikene Muawiyah kabus PPN darani Amr Istimewa. Sayyidina Husain nak mau nyerah. Ya karena aku nyerah ambek Yazid tetap mati. Ya terus dipateni tenan di Karbala. Semuanya berkata. Walhasil akhirnya Ibnu Zubair tetap ngotot mempertahankan Mekah. Jadi ini tetap memproklamirkan diri aku gubernur Mekah. Di seorang kalian pasukannya Yazid, dia mikirnya ngaten. Saya elek-elek Muawiyah zaman Muawiyah Mas Bro. Iku gak gelem nyerang Ibnu Zubair. Bukan yang Mekah kota suci. Orang kena Yazid markai panglimane markai bisa jadi Hajar. Wis nang Mekah diserang. Elek menawa. Ibnu Zubair bisa usnudon. Paling nak ada Mekah serang mau masjid. Jadi diburu sampai berbuka. Jadi diburu kabeh dirubah. Mulane wong nakal ke Hajar. Mereka Ibnu Zubair jadi kabeh di tempat ini. Dua hukum tragedi sejarah pengantin sama nama Ihya Juz 3 dengan kitab Bulughah ini wonten hadis versi Imam Ghazali Sahih paling enggak bener hasan ada. Kalau mau cek hadis ini hasan. Ketika Nabi walau antarojulan halakal Ka'bah hajaron ma balagha jurmamang kota lamuminan umpama wong duwe dosa rusak Ka'bah hajaron sak watu-watu dirusak iku dosane tetep gedhe wong sing mateni wong mukmin. Mergo wong mukmin cara Allah tetep rukuh. Dadi wong mukmin iku sing dadi nazar ora Ka'bah. Terus bakdo tragedi Ka'bah itu wonten aliran kados Jalaluddin Rumi. Kowe gak haji jare sing bentuk gak haji. Gak mereka tapi kabel kiblat musibin anak hati kuat kiblat wali dan tragedi sejarah fisik ini pun terulang
Mulai buaran zaman Salahuddin Al-Ayyubi mempertahankan Baitul Muqaddas dengan arti fisik. Itu ulama sufi ini dingin-dingin saja mas. Mergo sejarah agama mesti loro, fisik ambek spiritual. Nah fisik sampai perang yo demi masjid, demi Baitul Muqaddas, demi Ka'bah. Tapi sebar perang tetap zina, tetap mateni wong, tetap markai, tetap hasud, lapo. Artinya dengan Ka'bah kok bertahan, Baitul Muqaddas tak bertahan, sama tetap zina. Tetap ngawil prostitusi apa menang Islam tinggi. Padahal sebaliknya sudah dibalik. Gak usah Ka'bah gak usah Baitul Muqaddas. Aku soleh cara Allah. Iku sirine kenapa Ka'bah tahu mboten enten. Zaman Nabi Adam Ka'bah pun mboten wonten, tapi tahu dipendam Allah suwi puluhan tahun. Dan saat itu ada Nabi ada syariat. Artinya apa? Pernah ada syariat tanpa kiblat. Tapi Allah yang nuruti tradisi manusia sing butuh kiblat, butuh arah. Malah Allah duwe syariat loro, yo ono salat sing wajib madhep kiblat, gak salat fardu. Tapi ono sing ora usah wajib kiblat, gak salat sunat, tapi salat sidatul khawfi. Sementing Allah akbar. Wong sampean misale salat akbar gede nang Ka'bah ki sirik, cara kabeh semua ulama ngene apa? Sirik. Iku wis sirruwa, dadi nek sirruwa ngoten pun iku permainan ilmu kelas tinggi mun sirruwa. Jadi sampean kudu sadar sirruwa yang begini-gini itu kudu sadar. Artinya nggak tersampai saya kira jadi zaman Abu Jahal lah. Iku mbek Ka'bah penghormatane ora luwe ndek timbang sampeyan iki mau ape perang ya napa? Ya ta'ala ku biasa dari Ka'bah. Lah sampean mati Baitul Muqaddas ngerasa paling Islami. Sampeyan tak kok wong Kristen saiki wani perang Palestina mergo demi apa? Demi Baitul Muqaddas. Sama kan malah mustarak sampean. Tak orang Yahudi bertanya Palestina demi tegara tapan siksa Baitul Muqaddas. Buatan kok nanti baru kan, buatan salah paham sampean. Jadi nak tradisi hormat Ka'bah itu dilakukan Abu Jahal. Dan sing beda nong Islam buatan ini rasirek itu. Semua itu diulang-ulang. La ilaha illallah la syarika lahu itu diulang-ulang. Jadi tiap haji paling diulang-ulang la syarika lahu. Itu paling beda nong Islam be musyrik saat itu syarika lah, la syarika lahu itu. Mulane sirine tiap haji diulang-ulang apa? La syarika lahu. Malah haji wong NU. Bayangane syarik kae mergo iku. Enggak, kuburan percaya, Ka'bah percaya, Hajar Aswad percaya. Sampean sholat, sujud, khusyuk, ikhlas. Wabar apa ikhlas bisa ngabu Hajar Aswad, mau nggak itu marah di jam mana? Marah Hajar Aswad, kayak salah. Itu bukti. Jadi tanaman sing musbale kaya ikhlas, itu mantep ngabu Hajar Aswad. Sing cara agama orang sunat gitu. Ini gue suatu mereka. Kalau ngomong ngeten jadi mulai bener sih dinane ilmu kelas tinggi kok pulau termasuk ilmu kelas tinggi. Bangun ngomong mari dipateni. Ilmu kelas tinggi sensitif. Kalau ngomong ini sensitif. Tapi ilmu tenan, tentang ulama diri ilmu tenan ingin ngeten iki. Lagi ada ilmu tenan ingin ngeten iki. Tapi semua ilmu kan, orang ngabung Hajar Aswad itu dosane di sepuro. Hajar Aswad itu swarga, bisa putih dia. Tapi wong marah ireng. Lah iya marah ireng, malah berarti ngabung kan merusak kan. Gerget ngerti nak ngerti aja lakoni kan malah kudune ada. Paham gitu. Jadi ini sampean kok nak maca teng tarik-tarik jadi apa? Menyangkut penghormatan tentang Ka'bah itu mun dilakoni iki biasa di Ka'bah. Nah, malah kiblat nanti dirubah. Jadi zaman Nabi di Madinah di madhep Baitul Muqaddas 16 bulan dirubah be apa madhep teng Ka'bah. Lah Ka'bah piyambak nanti dijelekno Allah. Mulai Nabi Adam niku tesih sempat haji teng Ka'bah. Nabi Nuh cek sempat. Itu niku hilang. Ketika hilang periode Nabi Ibrahim dimunculkan lagi. Mulai istilah wa idyarqa Ibrahimul qawaida min al-bait wa Ismail. Jadi sangka sudah ada fondasi ini diketokno meneh dimunculkan. Mulai di daerah Yarfa, karena pada dasarnya Nabi Ibrahim tidak bangun total saat dari tidak ada ini buatan. Enggak meneruskan ya, ke kiblat pertama zaman Nabi Adam menkap. Artinya apa? Pernah ada syariat tanpa Ka'bah. Nah, bukti ini nak Ka'bah dihormati jahiliyah dan wa Islaman. Zaman Rojo Abraha, badai nyerang Mekah, alasannya kepengen untuk Ka'bah. Iku jawaban itu tiang jahiliyah bertanya mati-matian termasuk Abdul Muthalib. Jadi Ka'bah dihormati jahiliyah dan Islam. Nah sing beda Islam ya syarikat lain. Wah, jadi beda Islam ya syarikat lain iku. Lah nak
podo-podo masalah yang penting la syarika lah nggih sama aja sama ibadah ke tonggo teng pantes anggere la syarika lah nggih mantep cara Allah. Jadi mudi-mudi bersarika lah nggih boten mantep. Nah kita repot neng Ka'bah ya syarika lah, kuburan syarika lah, pandenaran bae syarika lah repot. Niku mau diparingi selamat pangeran nak cara Allah rahmat, cara sampean cek syarika lah. Izin kumat itu swandet rahmat. Cek urip. Dan kering. Diparingi selamat pangeran sing syukur sing apik. Malah nyaman kan syukur apik tauhid ya Allah. Malah orang mana rumus do tunggu ini mati tenan tolak balik. Tunggu itu nggak mau. Wasiat-wasiat nggak mau tanggi alhamdulillah. Beres kan aman kan semua alay aman kan. Ketimbang rumus no macam-macam. Oh nih tadi wasafil khorof ya. Tasya berat dulu. Inna arsalnaka saat menaiki ingsun ka ngutus ingsun ka ing sira ya Muhammad fil haqiq lan perkara hak kasiron hale wong sing ngekei bunga man aja ka ile bijana wa nadiran man nam sibila ibuna walau itu saluran ora den jalui tanggung jawab sira Muhammad ora ditakoi ora usah diurus ana satu jakim saking penghuni sebab penghuni rokok ora urusan kowe baru tablet kanut wis walau ora bakal dibantan sing sira wa ala wujud Yahudi wal Nasara hatta tatabi amilatum singka ana sira milatam aidina kul inna bidawu wa saat temen petunjuk ya Allah wa ya petunjuk Allah sing jan petunjuk tenan wala ini tabak tahrum tapi ini lamun anut sira ahwa ing hawa nafsu dia Yahudi Nasara anut hawa nafsu ya aja salah paham ora kok anut sing ana kesepakatan nah anut kesepakatan mboten napa-napa badal ladzi jaga menawi sawise perkara kang teko sanga ira minal ilmi mana karena Allah mu'ali wala yang bunga mas pura terang nanti. Sing ora oleh anut wong Yahudi ku anut ahwa anut hawa nafsune wong Yahudi itu Nasrani. Ora kok anut. Krana kita kesepakatan bersama. Nah niku malah wajib anut. Sampeyan delok teng kitab fikih napa teng kitab tasawuf kitab napa mawon. Perjanjian mbek wong Yahudi wong Nasrani wajib ditepati ben. Wajib. Jadi sing ora oleh dinut ku ahwa saya Yahudi duwe nafsu napa. Lah mas nak ahwa ora Yahudi. Bahwa nafsu ini sampai oleh dituruti, ngomong terus malah rakam-rakam. Belum kena awal oleh dituruti. Mulanya zaman Nabi pertama teng Medina, iku Khaliful Yahud, mitrane wong Yahudi mempertahankan Medina. Kuabe alitare sepakat. Garani Misakul Madinah, piagam Medina. Mergo Nabi tahu jadi Khaliful Yahud mempertahankan Medina. Begitu juga pertama wong sing iman be Nabi nek ana sora Najrun. Mulane kabeh misak, kabeh perjanjian kudu ditepati. Ya sampai dagangan di Cina pula roti bono di Cina. Cing Senin tak sahur, Senin Rabu sahur bisa cara fikih. Dulu suasana contoh Cina itu cek Yahudi cek Kristen. Mereka nak ahwa untuk perjanjian, semua cek kita tempat. Sing ra oleh ku ahwa. Kuwi ora oleh anut hawa nafsune wong Yahudi. Misalnya hawa nafsune Yahudi misalnya membunuh wong Islam. Nah, napa jadinya? Mojokno wong Islam jelas ra oleh dino. Padha wae hawa nafsune wong Nasrani iku Kristen nang Indonesia ora oleh dino. Tapi nak ora ahwa itu tadi faktor misak, faktor perjanjian yang kita buat. Niku malah wajib ditepati. Hakum wa anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarrum wa tuqsitu ilaihim. Kalau mereka tidak punya mental ikhlas, tidak punya mental ida, ya wajib ditepati. Misak karena perjanjian bersama. Wis kok sampean dagangan mbek Cina, kadang dagangan mbek Yahudi. Tapi unsurnya kan dagangan, orang ahwa. Makanya dawuh apa kudu dipahami persis lafate. Jadi anut ahwae. Iku wae gak ada lagi jaga menal ilmi. Sawise barang sing teko saka kowe saka ilmu. Artinya ana pembanding rupane ilmu saka apa ora kok pembanding ilmu saka kita. Dan kita sering pembandingnya ilmu kita piyambak. Misalnya nyawang kiai haram banget. Ngoram Cina, nyawang iki ora pati haram. Kan berarti pembandingnya ora ilmu kok, nafsuem. Ini juga ada satu. Ngapun Cina gak apa-apa setengah amat. Lha iku pembandingnya ke ilmu. Kalau zaman kerusuhan main ku ada kaji-kaji sing ngabungi Cina. Sing mergo saya kata dhewe apa. Iku pembandingnya mboten ilmu kan. Nafsu. Jadi itu oleh ngelawan, oleh ranut Yahudi pembandingnya badalah dijaga minal ilmi ayil wahyi minal Allah. Artinya pembanding dengan diri sampean maksudnya Allah, hukumnya Allah coba nafsu. Di Kang Romanto mergawe, Mas Pur gak tau nyelain janji bek Cina, kalau dia dosa tuh nyelain janji Cina. Kan pembandingnya kan nafsu. Sama saat
kerusuhan lain, uang gede Cina pembandingnya nak orang nafsu apik, misalnya pembandingnya ten, Cina di band-band ekonomi kuat, orang Islam sing kiai apik, nak bandingnya gak nafsu, nak nafsu. Yo, akhirnya gua orang kerampas hukum Cina, setengah gonimah jadi setengah amat, setengah amat. Saya nak setengah amat terus soal di kono bisa, hubungan setengah, sing dipikir mungkin dia setengah amat cara hukum Allah, tapi dia mesti nafsu itu loh. Orang itu malah setengah nafsu tenang. Jadi pembanding itu hukum Allah. Ini gue panjang buat tenang sanggih. Sausnya wonten pembanding hukum Allah. Orang itu gak boleh anut hukum Yahudi. Gue sing ahwa. Artinya ahwa nak wonten nita. Ahwa sih buat tenang salah. Jadi ini ilmu ya. Jadi ilmu ada ukurannya. Mengenai repot lah. Kalau cerita-cerita bodoh di Cina oleh ngabung Cina oleh setengah menit tenang saat. Mana wonten kiai ditanggung tinggal raiso jawab. Jadi dengan partai Islam bersemangat pengen negara Islam. Faktornya no, Islam jalur wala Islam musuh menang. Jadi Islam ini kuat nak dijamin pemerintah iya, dijamin pemerintah. Kalau tang, misalnya jenengan timur Islam namun tiga. Jenengan nganggep wong kafir nopo. Dia sing ngapik sing sabar. Terus Islam sing bener sing budi. Nah timur sing sabar, nah Indonesia sing rasa sabar. Nah terus awal ada hadis budi, ya sabar beras sabar. Nah terus kepengen mimpin perkara ini jenengan kuat atau perkara perintah Islam, perkara kita kuat. Nah terus ketemu lagi perkara nak kuat kepengen mimpin, nak lemah terus sabar. Iya, nah itu betul hukumnya Allah nih, hukumnya manusia. Nak kuat kepengen mimpin, nak orang kuat sabar. Sing jan hukumnya Allah tenan wis budi. Raisa jawab piye? Ke sing hukumnya Allah tenanan, sing jan hukumnya Allah tenan semua semale kan Islam itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing bedakno mek Kristen. Sing bedakno mek Yahudi Nasrani ya salat 5 waktu misalnya. Sing bedakno mek Natal gak zina gak togel. Niku sing hakikat Islam semale soal kerajaan sistem daulah niku mboten enten semu mujmal. Wong sing dina Ali tak kok iso jawab, Muawiyah iso jawab. Kapan delok tengkare tenggene Imam Bukhari teng juz 3. Ibnu Umar pernah ditanya, Ibnu Umar kan kados kula ya, lunak-lunak. Jadi dekne wong alim gak melok Ali, gak melok Muawiyah. Ditakoki. Ya Ibnu Umar jenengan tiyang alim, gak melok perangi Ali ta melok Muawiyah. Jelas bela sing sinten, sing hak sampean bela sing batil jenengan apa. Lah sing hak sing piye dari Ibnu Umar? Ya Ali jeung Muawiyah bela wonten jelas. Lah perangi demi apa? Ya demi Islam. Nah terus Ibnu Umar jawab, aku itu menangi jari Ibnu Umar, aku itu menangi zaman Rasulullah. Zaman itu jenis perang mesti demi Islam. Islam saat itu sih, wong Islam diusir, dan jenis diusir di faktor Islam, dilarang di faktor Islam. Saya ini balane Ali dilarang di faktor apa? Faktor Ali, balane Muawiyah dilarang di faktor Muawiyah. Intinya ngendikan lain saat kita likum alam mulki perang saya ini mempertahankan kerajaan itu sektor pro Ali pro Muawiyah. Mungkin zaman saya kita tahu bela partai Islam, keputusan gaya negara Islam itu songkok kronong rosok kita mayoritas di biro Kristen. Apa kronong rosok wahyu wah? Paling-paling kan kronong kita mayoritas di bibir minoritas kan nggak nafsu kuat. Meskipun kita memang iya, kita memang sepakat ingin mimpin, tapi ini apa mujma'al? Mulai Ibnu Umar sing alim ngoten sampean mungkin dunia alim teng Bukhari dan kita berfitnah. Kita itu suratul Anfal. Ini disebut Imam Bukhari 3 kali. Zaman beliau nafsiri surat Anfal. Ibnu Umar sing alim ngoten mensederhanakan Islam. Apa Islam iku ya pokoke zakat, salat, zakat, haji. Perkuliahan niku amrul mulki, urusane kerajaan. Pertama saya ingin, kalau jadi kiai gede di pondok gede. Kalau meneruskan pondok demi umat Islam, demi anakku ben tetap kiai tetap kus. Nah kalau kiai tenan sing wedi Allah mesti ngeten. Pondok ibu bar apa-apa. Anak kurang alim. Kalau anakku ngalim tapi rapati komitmen bubar gak masalah. Umpamane jatuh anakku lah. Sing penting Islam tetap joyo. Cek, sing dadi gede pondok dia ora masalah. Nah niku pancen faktor Allah. Ana faktor nafsu kan nonton. Yo ora tetep kudu anakku, ora pati kale malah. Mungkin gue baru kaku, misalnya. Ya ini itu dipikir, artinya mempertahankan kode faktor nafsu. Apa faktor ben wong Islam ono kode terus kode itu saya kira ono kode anyar kode mantap misalnya. Kudu diukur antara hadbil nafsi, abe betul kepentingan umat Islam.
Mulai cerita-cerita zaman sahabat kuat wong apik ora, kok tengah jalan balik. Ditakoki, "Kenapa kamu kembali?" "Niatku mau sange mangkel ning wong kafir." Saiki tak baleni niatku ora ono jihad. Ora krono mangkel wong kafir. Itu bener kan aku mantel wong kafir lanang. Kowe ora bintang tani ilang mantele. Terus santri kula badrus ngoten. Aku nak dulu bus ketok harbi ini, nak bintang tani gak ketok harbi ini. Artinya mau perang krono nafsu riskan rubah. Iya. Sampai gampang mati wong kafir lanang. Cina wae piye sampean oleh ngukumi ngono. Rawan rubah krono nafsu meneh. Podo pejabat yang ngoten duwe akeh ilang oleh ngoreksi itu. Pejabat udah enggak. Aku seneng kiai, itu ukuran seneng mesti ya standar lagi. Mesti ukuran seneng ya kok teh. Lah iku nafsu apa tenan? Tak kok imam iki Mbak, nafsu napa? Kemudian orang penting Islam lagi bang bodoh aja. Bagaimana pulau perjalanan pasti penting jenengan ngoten tenan cara Allah tenan. Iku kudu diukur terus. Nah, sama nak mau tarik Imam Ghazali ini yang kisah nyata. Imam Ghazali sama delok tentara Imam Ghazali. Tempat di Malaysia on tentara Imam Ghazali. Setelah beliau alim jadi rektor teng Madrasah Nizamiyah. Zaman itu Nizamul Mulk. Jadi Malik Nizamul Mulk ini kan ngangkat beliau jadi rektor Madrasah Nizamiyah. Ya, dia ini dihormati oleh ratusan ulama. Akhirnya dia mikir, ngalim-ngalim kudewe, soleh-soleh kudewe dihormati orang akeh. Orang krono dunya. Akhirnya ngalim dia kan sudah krono dunya. Beliau Islam. Ada sejarah Imam Ghazali Islam kan ngoten ngaku soleh-soleh kudewe kok dadi penghormatan dunia gitu. Beliau Islam. Pas Islam dia dengaran Ihya sampai kalian ini jelas. Misal akan alas monggo tinggo. Ben ibadah kuwi krono apa? Ora krono didelok. Pada zaman Mbak Hamid Pasuruan, Mas Bro, Mbak Hamid Pasuruan itu cek Mbak Belum, misalnya Mbak Belum itu kan dihormati di mana-mana. Ini kan nanti sowan Mbak Khalil. Kalau rasanya nih Mbak Khalil tak baik istri pulau. Jadi Mbak Hamid dia nak ngaji dengan Mbak Khalil seperti itu. Jadi Mbak Khalil bangga Mbak Khalil siap. Terus matur Mbak Khalil. Pulau ini soleh-soleh pulau biambak. Kamane soleh kuwi tak bisa mati. Kamane kok terus dihormati wong koyo ngono. Salam gawe mbok pengiran, malah senene iki. Di kita urip karo Pak. Kaya kula ngalim-ngalim kula piyambak, kula salat bener ya ben bus warga. Kula ngalim ya bener carane hukum, tapi ning donya tetep dihormati. Dihormati karo mantu kayak dhuwit, kayak Mustofa dekat, mbek Mas Pur dihormati. Terus duniawi tetep ada unsur duniawi. Gara-gara unsur duniawi ono terus ya aku sing mimpi paling ngalim. Repot kan. Musim awal Islam di Indonesia NU sing mimpi kudu NU unsur. Kudu kalau mesti kita taat sholat kita peruntukan akhirat, tapi kena enak tuh duniawi. Sesuai itu terus, aku paling aneh, paling mati sampai jadi bapak. Kira paling aneh betul. Semua terus. Ya, kamu itu jadi nafsu duniawi itu cuma porado ke akhirat. Nah, sampai saya ingin, sampai sholat bener, gak nyolong, gak jawil rondo, gak jawil perawan demi Allah, atau demi nama baik, gak demi Allah. Tapi gara-gara sampai demi Allah terus bersih orang kan hormat. Lu justru setelah orang menghormati kita rubah. Jawab lo nggak pantas ke kiai. Di zaman Rukiah akhirnya jawab lo krono apa tenan. Wah, saya ini kalau juri rapantas. Enggak nak rasa. Enggak nak rasa lagi. Berarti lu ya. Mana mengalim bener kok kula usulah. Soal kita nak usulah salah sing ngetokno. Keboyo mboten ono. Tapi ruwet sama delok tentara Imam Ghazali tenggene. Artinya kula duwe fakta ilmiah tentang Imam Ghazali terus tanggap ke Hamid Pasuruan Basim Masari. Malah Basim Masari Mas Bro sing sanad mutasil king bapak kula king Mbah Dola king guruku. Di Basim iku sing tukang mesti sampai janggal. Juga tiap sare mau ngendikan ini tok. Engko nang ngene tok. Mati saiki dadi niku dadi teka-teki, dadi kata misterius. Dewe Basim engko nang ngene tok. Mesti ngene tok. Waktu ulama yang ngerti makom beliau nafsiri kan alim-alim dhewe top-top dhewe cara Allah tapi akhirnya kan untuk dunia iku dihormati masumi diarani wis sabar kan dihormati gak kuatir bahasa engko nak ngene tok itu diwales ning ngene tok ning dunia engko nak ngene tok lumuri lho sampean saleh dhewe gak jawa rodo gak jawa perawan krono Allah tapi kapan ujug-ujug minggu gak pantes gak pantes sama ya kapan kita ujuk makmur soleh ini ujuk-ujuk maksudnya ini gak pantas ngebis
Akhirnya mak senawai dhewe pantasnya numpak mobil. Susu pantasnya mimpi. Itu terus kowe pantasnya bojone telu. Oh ujug-ujug gawe ukuran dhewe lho kapan ana ukuran iki? Jadi Mas Romanto haji, karena perintah Allah, aku itu wong cukup jadi haji. Kapan ujug-ujug gak jauh? Gak pantas haji jauh. Kapan ujug-ujug? Jadi gue ini kapan? Gue lo kapan? Mulanya tentang talim mau cerita. Ya Israiliyat tapi penting perbandingan. Jadi Nabi Musa tahu lorong dunia. Jadi nak lorong hukum sastra, fiktif gak masalah. Yang penting bisa dikei ibar. Nabi Musa lorong dunia. Nabi Musa mentang-mentang kalimu. Jadi urusan untuknya laporin ke Allah. Mentang-mentang bisa dialek ke Allah langsung. Gusti lo lorong tuh semua selorong. Mentang-mentang kalimu lorong tuh lapor pengiran. Kalau pengiran, saya kayak golek suket iki ning gunung iki kunyah. Pun dikunyah mari. Suatu saat luar ada betul, nomen. Nabi Musa serapel saya konsultasi ke Allah langsung ngorani gunung itu punya suket, malah lorong. Protes ke pengiran, Gusti, lho ini atas petunjuk jenengan. Kalau ngunyah lagi mari, kalau lagi malah lorong. Jadi saya ilang aku, saya ilang suket. Ini penting, sampai waktu tak biru. Lalu kapan kita jadi begitu itu kapan? Masya Allah. Amal kalau betul buron, masuk ngalim lah terus kan percaya ke jinan-jinan ragu, mulai tetap gaya-gaya berimu. Jinan percaya tempat gereja di mana, malu ini ini orang urusan. Itu penting. Kapan kita ujung-ujung kok eling suket ya? Sampai di saya eling aku, saya eling apa? Suket. Masya Allah. Kapan kita minggu? Malah justru berkaji. Kaji metode. Oh lagi. Dari saya ingin faktornya. Berkobar-kobar. Lah itu terus sekalian arah korangan. Enggak faktornya apa terus. Terus sekalian ini agak konangan. Cukup selamat. Alladzina atina al kitab yasmuna haqqa tilawati ulaika hum alamin.